Ro phli KSA asong kachingrumji aphan ridak kachipi Sumit Timung aro atum kachingvai along klam pen katjui. Lang kethe pen kesung kachetong nang rong 14 arat atum aphan EM Lunsing Teron ahin pen kerap kepajir dam. Langsomepi alangroi dolong kavedet ajok don 27 ahemtun arat kesung kachetong nang. Kardom, neli birta thanmangpi Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Kedo kachethak jam Karbi Lo Charli Asong kepangrumji aphan kedamtang chiklo 3 pen Karbi Rong Asar Amei atum dode sangse pen sai nangdeng bom vangbomsi Jakhong niphai 31 arni Diphu Club along adap apor pen Karbi arat akemang pu athepi ensi mei krungsai amei padoponlo. Mei chingche aphrang KSA kachingrum thekji aphan tirim tiram aphan chongdukponsi Bongchin Arnam puponsi Karbi Recho Ramsing Ronghang, KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Karbi Lammet Amei along meiphu Kamsing Hanse, alanglitum athengno Thomson Rongpi, Mirjeng Kro, Jameson Timung lapen Samson Teron kejapon KSA ro phli atum kachingrumji aphan ridak chipiponlo. Puthot bangso aputhak Taralangso along Paipai niphai 3 arni chingvaipon thupo. Pinpur me Karbi Lo Charli Asong kepangrumji aphan Karbi Rong Asar Amei kepatirpipon along Sumit Timung kejapon KSA atum mei juje ako damjui. Bangso ajok alanglitum aphan kopi apotsi mei juje pin pen kebarjui ma nini angbong Karbi Rong Asar Amei aphan lamklar kipiponji aphansi pachinilo. Jongsi apor kipi ateng pen Sumit Timung kejapon KSA atum lamklar chipi thekthe pulote angdeng kaprek kedengponji aphan lamthe cheparaiponsi bangso KSA kepangrum amei riponcheklo. Pi ro pho dokok ajok pini Karbi Rong Asar Amei ahin pen pini eklaivet erovet kevanji aphan pini mei phaponlo. Laso mei along ro pho ta chetong-etlo kecheng ke seta ero abangke kejuji dokdok apor ahut latum abangke ridak kachipini pu ahut an abangke ero abangke damjuilo. La seta ero kevangji aphan kadokave ta consensus lo pen chekroi sar pensi isivet a committee kemanji along keklanglo. Non amat abangke isi a committee chotlang. Lasi laso committee pen abangke non nelitum tarik 4 pen kechingvai pangchengpo. Kosonsi isivet padoi ma, Rong Asar Amei atum pen ta mo pen pulo, chiklo 3 pulo, amatsi nelitum abangke masa apor pithu cheta aro rim ta dolang. Lasi halabangso along ke nelitum abangke non abangke modalities lo. Kopi keklem pensi ilitum non full fledged padoi ma, ilitum athema ilitum president secretary tame non ko ke bangpho aphan presidium hisap sonsi biponko. Ta presidium pu kali ilitum ke president inutvet ni, secretary ta inutvet ni. Lasi halahai amukha hai la an abangke nelitum non tarik 4 pen ke kechingvai pangcheng. Lasi laso a committee along abangke Rong Asar Amei atum pensi chief convener dopo. Alanglitum mei vanpo, lasonsi Lammet Amei KCS atum sitame alanglitum abangke as a witness hisap no, alanglitum guardian hisap si alanglitum ta nangdodunpo laso chingvai. Tame pini pen kachekroi abang angthek keklanglo, ridak chipilo. Lasi laso lo abang laso along non chiklo 2, 3 lason doji, itum dak constitution kosonsi keklemponpo ma, kedampo ma, membership kosonsi doji ma lahai aputhak klemponpo. Lasi sitame nangdundedet an atum aphan sitame non la nini 3 angbong pen kopi kosonsi ke latum aphan kepavangthu ma klempon dopo. Athema kedamtang an theklonglo konat inut banghini vangdetpo, laso amu abang lote anke aphi abangke isi democratic country binak mati nangvangvedet puta konane ketheng namreji puta kechok ahormu puta kalidetpo, laso ahormu abang vangbom vangbom ti lasi ke consensus kepachikroi thek pen itum laso akhei aphan future kemeji aphan labangso kamatha thek alanglitum aning chirui laso pen klempon nangji laso pen. Pini kachingrum amei along abangke KSA kosonsi isivet kedoji ma pu last pini non arni kangsam apor an abangke isi consensus kadokave asong atum mat a-faction atum pen pusitame pini KSA chingrumpo pini pen ke pu labangso kachekroi angthek abangke itum anuttin ta faction tin ta president secretary bangso rat athengno si nelitum labangso neli methang labangso aridak abang nelitum chipidunlo. Lasi KSA pen KSA chingrumji abangke pini menmen chingrumdetji pu labangke un-edet tahaiji mane setame step by step labangso process dokok apot athema pini nelitum je chekroilo KSA abangke chingrumpo nelitum ning hanglo pu labang chedondunlo. Setame KSA kosonsi non ephrang kevangji an abangke KSA kejaponji ma, kopi aron si padamji ma, a modalities kabonai pen kechenglok, nelitum mo pen pubom flag pen chenglok, logos pen chenglok, haladak mo general election apor pulo tangte voters komat ma lo kedopo. Halahei hui a modalities kaselamji aphan non tarik 4 Sunday, kevangji Sunday arni Taralangso alongsi labangke first step kachingvai. La modalities kasemar aputhak first step kachingvai labangso asai abangke Sunday arni dengponpo. Alanglitum sitame isivet KSA aklai isivet kedoji aphan alamthe nana chepachoi pen isi akimi angthek kevang lo je KSA chingrumpo pusi alangtum ta ridak chipilo. Lapen ke alanglitum sitame kevangjilang la KSA ro pho pen abangke isivet dopo pusi rat angno pachini ponlo. Lasi laso KSA kepangrum along sitame nelitum rong asar pen badet sitame Karbi Recho pen tame nangcherap chitudunlo. KCS atum ta nangcherap chitudunlo. Lapen Lammet Amei ta nangcherap chitudunlo. Lapen anparta Karbi angbong kethe kere atum abangphu abangphi atum lapen tok abangphu abangphi lapen ke kiri kirot abangphu abangphi, arleng kethe kethe keding lapen party rat chari asong atum sitame nelitum lo kechopi pen alanglitum ta ardi nangpilo. News report, Karbi Anglong Live. Non malom arve kejang kachimitme pin ajok Mahamaya constituency along ta rong 14 arat atum ke lang kethe pen thedung akesung chetong nanglo. Lapuson apor ahut rong 14 arat akesung alam chinisi monit kesung ahut kacherapdun akenangsot pu mathaponsi song dhorom alam vangvepin pen kanghon pachingbarsi rong 14 arat atum lang kethe pen kesung kachetong nang atum aphan kerap kepajirdam. Jangmi po niphai 31 arni Mahamaya constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen amethang a constituency along kedo rong 14 arat atum lang kethe pen ajok hem rit bari bithung lang kanglum pen ajok kedo kethak chotun chodang pen danglok ason ason akesung kachetong nang abirta alongsi tongsekot pen akesung kachetong nang atum along arong arong humri damsi party dhorom khei langlipin pen kanghon isivet pachingbarponsi kerap kepajirdam. Kerap kepajirdam ason lake sang lapen han ingti menthu kachonamji aphan asap sap tangka sitame pipajir tekangsi aning pathe tekang. EM Lunsing Teron ahin pen lang kethe pen kesung kepho atum aphan kerap kepajirdam ahut Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, abarim Chairman Biren Singh Teron, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi atum pen danglok VDC team lapen Mondal Committee atum sitame chetongdun. Bangso ahut lang kethe pen ajok hem rit bari bithung lang kanglum pen kachepajokji aphan ke un-an pen bridge mate dolong lapen culvert kaselamponji aphan bor-iponpo pusi EM Teron asangho pen than tekang. Pini nelitum la sang keron nam abangke lalo je tongsekot patumi tumi dik arve kethe pen ajoine ladak Mahamaya homosti sitame penang an alang kethe, monit atum ahem kanglum lahai kadokave dolo, kedo thai kave lason dolo. Lasi nelitum la EM Lunsing Teron sir alangli pen lapen nelitum VDC lapen Mondol Committee kadokave hoi pensi nelitum pini abangke je rong 14 arat along damsi hadak humri damsi nelitum abang sang keron damlo. Lapen labangso asang keron dam abangke lason je nelitum la party pathe damdepin pen, party lam pudamdepin pen kadokave lang kanglum arat atum aphan an ke nelitum kipi dam pini lasi. Ancho si pilang nelitum. Pini jangthu ko pini ne kechonam aphan ke tekang. Tangka poisa atum arong arong ta tekang. Hormu bang te nelitum te la sang anchotlo, hala tangka pensi pachonam toilo. Lang kethe pen je kisuman along abangke tovar tame henolo ponphlin lapuson dolo. Konane along abangke culvert tame ponrai lapuson dolo. Lasi hem tame konane hem along abangke arphong rurai lapuson ta dolo. Lasi lahai aphan sitame EM sir alangli ahin pen next kevangji apor ahut keklem pon aphan rat atum aphan. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom prekjam ahavar along penang an arve kethe, arve kejang pen ajok, langroi, langkethe, langkanglum asonsi thekponlong. Lasonthotsi lakha 25 Nilip constituency keparlo rong asar J Kison Lekthe arong along Langsomepi alangroi adolong kavedet pen apot Arnai Langso arong don 27 ahemtun atum kesung kachetong nang. Lasonsi Nilip constituency havar along kachingthur amo kepaphidunne adim pulote Langsomepi Nokbe Teron, SGB Bapu Teron ahavar ta isilo. Lasonthotsi Langsomepi alangroi adolong kavedet pen ajok Arnai Langso arat don 27 ahemtun atum beha bepar, gari motor anparta hithi kulat kedam kevang penang an kesung katora chetong nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum bangso Langsomepi alangroi adolong kethirthip aphan nanglang ponvek tha. Athe paipai chiklo pen lote school college anta kangpupo. Lasi lo kecharli ove kimi atum aphan mathara bangso kesung pen nangpajokvekpo pu ning kethe pen chonghong dinglo pusi Arnai Langso arong asar J Kison Lekthe lapen rong arat atum ning kethe pen tovar kacholang. Pini ladak Arnai Langso Lekthe arong Langsomepi kedamtang ningkan hini aphrang dak Nilip ahavar MAC Pobitro Rongpi alangli nangkerap pen ajok nelitum penang aningkan ke kejoi van dolo, sitame penang ke arve jang-o pen ajok nelitum atovar kedam keju kasiksak pen nelitum pini arni anta labangso atovar pamethekjedetlo, lasi nelitum aphan kerapji aphansi choningrilo. Lapen nelitum ladak Langsomepi mate Arnai Langso Lekthe arong arat atum kedam keju lapen osomar kedam keju sitame kasiksak dolo, lasi nelitum aphan ajat pen sitame kerapji aphansi choningrilo. Arnai Langso Lekthe arong tumi apor laso kedamtang ningkan hini aphrang nelitum kachinghon MAC Pobitro Rongpi nangkerap apu abang atumi lang puthi pen pon-ikdetlo. Lasi nelitum kedam keju kechoyor kecholang atum lapen student atum sitame nelitum phai don bang phokem nelitum student atum lapen adon don 27 do, lasi prapjin pen nang ahin pen nelitum aphan nangkerapji aphansi choningrilo. News report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency arlo Assam government pen kebipon Amri Ulukunchi ICDS project asai hem along CDPO Omlang Jyoti Das amethang asai chedamdepin pensi achiklo chiklo bainong cho-enbomlo. Sonsi non BJP arat chari asong pen kaningjever alam na khaunga na khane dunga mate chota choche lapen pachota longle pu kaningjever alam Amri ICDS project CDPO Omlang Jyoti Das alangli ke arjudun longledetlo ma mate sorkar aron karkan pen tong alangli kaike sitame bainong cho-enbomlo ma puta rat atum chethan pre-an pinlo. Pinpur me labangso office kedamtang Ronju Teronpi kedo ahut abangke lapu-an kevangve abangke thekpon longle. Bonta non akimi a CDPO Omlang Jyoti Das ke arui arui si vangve pusi hadak sai keklemdun achokumar Jiten Khorai pen nangpachinidun. Jiten Khorai. ইয়াত মোৰ কাৰণে ইয়াত এনে এইবিলাক চাবৰ কাৰণে দিছে আৰু। মোৰতো একো হোৱা নাই। চাকৰি তাকৰি নহয়। এনে চাই আছো। এনেই আপোনাৰ কিমান আজি 7 বছৰ হৈ গ'ল। 7 বছৰ হৈ গ'ল ন? ইয়াত এনেকাই চাই আছো। সিহঁতে আহিলে কিবা এটা এনেকা দিব আৰু। নাই বৰ্তমান। অ, অ। সেইবিলাক নাই। গতিকে দাদা, ইয়াত মানে, এতিয়া আমি যে আপুনি এইটো মানে, এইটো লকটো মানে, এইটো বস্তু বাহিনী বহুত আছে না, সেইটো সিহঁতৰ কাগজ পত্ৰ আছে, সেইকাৰণে এইটো মই যা তা খোলা নাই আৰু এইটো। মানে এতিয়া অফিচৰ কাম হ'লে মই খুলি দিম। এনে, বাইদেউ নাহে নেকি ইয়াত? বাইদেউ, এইটো আপোনালোকে গমেই পাইছে, এইটো ট্ৰান্সফাৰ হৈ গ'ল বুলি কৈছে। এতিয়া বৰ্তমানতো নতুন বুলি কৈছে, এইটোতো দেখা নাই মই। এইটো এইবাৰো অহা নাই, মানে এইবোৰ মই ইমান ক'ব নাজানো, এনেকা হৈ আছে। Lasi lapuson asai cheklem pameme officer atum aphan sorkar ahin pen kopi akangsai pipon haiji ma? Non Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kangtui kangnipon CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi akangsai si pipo mate bang akhei putong ingsamriji ma? Anparta EM Rina Terangpi tame alangli department lapuson sai hem kedamde aputhak alangli kopilo kipuji? Service rules along ta lapusonsi kepaklem toi ma? Mate Amri arat aphan langropsi lapuson asai keklemlo ma? prapjin pen mate pini penap angbong lapuson officer lapen ke haladak achokomar atum sai hem chingni vangvelang pulote Amri ahavar arlo kedo hamphang asong pen pinrem pon nangkokji puta chingkren pon rinti. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.